Bonzour tou dimoun. Azordi, mo pou montre zot kouma zot azout Vue.js, JavaScript dan enn sit web. Kouma zot trouve lor lekran, sa sit la ki nou pou reprodwir. Alor, pou koumanse, seki zot pou aprann, se azout enn framework JavaScript, aprann kouma ekout enn evennman kan ou klik lor enn bouton, rekiper bann done ki finn pase par enn formiler ranpli anlign, fer sa bann done la paret lor lekran. Alor, prereki pou konpran sa tito la, ou bizin ena konesans HTML ek CSS. Premie pa pou azout CSS ek gagn enn design akseptab, mo finn azout bann lien CSS avek w3.css ki enn framework CSS, style.css ki enn fisie lokal dan nou sit. Kreasion de laplikasion. Dan le body ki mo'nn kree sa laplikasion la, pou sa, mo finn azout enn baliz header e donn li enn klas w3-container pou fer paret mo nom, Maurice Code Academy, an mov. Pou ki sa pran form, mo finn sanz so propriete kouler dan CSS. Zot pou remarke ki mo finn azout enn lien pou CDN Vue.js, app.js pou le fisie JavaScript an lokal. Mo finn azout li devan lafermtir de la baliz body. Dan la baliz JavaScript, ena enn propriete src ki inn indike lasours di fisie a inporte ou kot sa li ete dan le sit. Kree aplikasion Vue.js, tou pou paret dan la baliz div avek lidantifian app. Aster, anou get nou fisie app.js, kot nou pou ekrir tou nou bann lozik. Nou kree enn variab app avek la fonksion Vue.js create app. Dan sa fonksion la, ena enn obze data ki retourn tou bann variab ek metod ki exekit nou bann fonksionalite. Alafin, le variab app mount pou met tou sa dan lidantifian app. Premie tas, afis enn mesaz. Pou sa, fer aparet enn mesaz lor lekran. Nou retourn enn variab mesaz dan data avek fraz Hello World dan HTML. Mo azout enn baliz paragraf avek enn variab mesaz ant de akolad e vwala, li paret lor lekran. Deziem tas, afis enn imaz lor klik kan nou klike. Nou kree enn baliz div avek enn direktiv Vue.js, v-show, avek variab light on ki mont imaz kan li vre. Nou kree enn bouton ki trigger la fonksion hide flower. Kan klik, direktiv Vue.js v-click pou sanz mesaz bouton an hide flower ek show flower. Pou konpran kouma sa marse, bizin al dan fisie app.js, kot nou finn deklar bann variab light on, vre, bouton mesaz, fo. Dan la fonksion hide flower, la fonksionalite ki nou atann, se ki kan klik sa bouton la, si light on li vre, li vinn fo, ou lekontrer. Se pou sa ki kan klik lor bouton, li disparet. An deziem tan, nou dir ki li fer aparet avek bouton mesaz, se pou ki sa mesaz la sanze depi hide flower a show flower. Trwaziem tas, sanz kouler lor klik drwat. Nou kree enn div avek direktiv Vue.js ki sanz kouler kan nou klik drwat avek so souri. Nou servi v-bind pou ki kouler background sanze dinamikman. Rekiper done formiler. Nou kre enn formiler an HTML dan labaliz HTML, avek bann baliz HTML. Nou servi direktiv VJS, v-on-submit-prevent pou exekit fonksion addItem san submit formiler. Mo finn osi azout v-model dan sak input pou lie zot avek zot variab direktiv VJS. Pou afis le rezilta lor lekran, mo finn afis bann variab an de akolad pou ki zot paret dinamik. Kot a sak fwa ki nou sanz dan enn done dan le input, li sanz li lor lekran. Mersi boukou pou zot atansion. Si zot finn apresie sa video la, pa bliye klik lor like e abonn zot a Moricode Academy sur YouTube pou plis video koumsa. Pou res azour avek tou nou bann nouvo tutoriel e evennman, swiv nou lor Facebook, lor nou paz Moricode Academy, e mersi.